Ya Arhamar Rahimin Farrij Alal Muslimin Ya Allah Biha Ya Allah Biha Ya Allah Bi Husnil Khatimah Ya Allah Biha Ya Allah Biha Ya Allah Bi Husnil Khatimah Sallallahu Rabbuna sama lor. Pasien rong mateng. Mas Yoyo ulam sedoso kilo. Alhamdulillah. Ini rembukan lur. Setelah doa bersama rembukan nanti malam. Lelean. Tumut danten. Sager. Adek gede, adek cempling. Kalian cita-citane badhe tumbas kelas sing nganggo ragangan apa? Ajaran. Dan iki gagal total, Pak Isan boten saged tukangi. Saniki sajane nggih ribut apa menika boten boten. Gimana sih? Gimana sih? Biasa nih ya. Terus kalau kengken, sendiri kan? Toha kali Mas Ahmad, ya. Lah dana-dana sing saja aneh nunggang nggak utawa dereng, kalau suwun sarang-sarang yang kuyung kesane nonton iku Rumbang Yasinan Putri kesane lanjut buatan mandek-mandek sing jereng monggo-monggo ke tiap jereng. Malam Senin ya Pak ya ini benar nih enten dana mungkin digunai sama apa mungkin enten perusahaan digunani insya Allah sateri tamat ribon ajeng anu gratis nah ini gue ya tapi kan sama Tuhan yang kata ini gue insya Allah kabur ya. Tamisnya di Jumat-Jumat Sabtu. Selamat. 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 Sel
kabul lagi ni, saya pun dia. Kau kabul. Niki emperan niki asing mulu sebagai niko. Tak kulo mampu kali pas dai. Insya Allah terasa ni hidupi niku di pateng yang mula barengan. Pateng yang mula. Niki sebagai 3 meter, niki dipandasi kerana di tempat niku di anak kai ni. Tapi lompo matur. Gue kena ombo. Hey, musik ke? Musik kena di reh ke musik ke? Kena agak ke? Persiapan nanti dihitung sampai 3 baru mulai. Tangan tidak boleh memegang tali. Nanti yang memegang tali langsung di-dress dalam DO. Terus nanti memangnya mau main disebut tidak tinggal. Oke, dihabiskan nih guru. Habiskan. Oke. Oke, kami itu 1 2 2 3 gajah uling. Ayo kalem, kalem. Ayo kalem, kipaskan di sini. Nah, satu Thank you.
Ayo, warnanya ke tangannya. Tangannya pada ke atas. Tangannya ke atas. Tangannya ke kiri. Ayo.
goblok wadruke kok mangani. Ayo ditake. Ayo. Gapke. Pemain sengit, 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 sengit. Gagal, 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 gagal. Terus, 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 terus. Terus, terus. Terus, terus. Terus, isi, teman gagal, teman gagal, terus. Oh, wow. Ayo, ayo. Terus, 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 terus,
gagal. Oke oke, Andi Andi. Suara Didi. Oke oke, habis. Alon.